Һуғыш бетте, еңеү көне килде. Беҙҙең атай һаман ҡайтманы. Ҡайтҡан икән тейеп төштә күрҙек, өндә ул һаман ҡайтманы. Аслыҡ ине. Сәғәте генә ҡалды. Ул сәғәтте әсәй һатманы. Ул сәғәтте әсәй элеп ҡуйҙы баш осона беҙҙең ятҡанда. Тик-тик типте йөрәк, кисен, төнөн, таңдар атҡанда. Ә һалдаттар ҡайтты. Ҡайһы ҡулһыҙ, ҡайһы аяҡһыҙ, хатта бейештеләр ағас аяҡ менән тыҡ-тыҡ килеп еңеү туйында. Тик-тик типте атай йөрәге, тик йөрәге беҙҙең йөрәктә. Типте йөрәк, беҙ атайһыҙ үҫеп йөрөһәк тә. Күрмәнеңме, ағай, атайымды? Күрмәнеңме, быуай, атайымды? Күрмәнеңме, апай, атайымды? Мөхлисә апай, осо-осо апай. Күрмәнеңме, еҙнә, атайымды? Юҡ, күрмәнем. Ҡайтыр әле, ҡайтыр тинеләр. Тик һүҙҙәре шикле инеләр. Тик күҙҙәре йәшле инеләр. Ҡайтыр әле, ҡайтыр тинеләр. Ә үҙҙәре атай ҡайтмағанға хаста ғәйеплеләр инеләр. Йондоҙҙарын алып бирҙеләр. Һыңар ҡулы менән һөйҙөләр. Баҡсабыҙҙы һөрөп бирҙеләр. Шәп кеше ине, Йәғәфәр, тинеләр.